Махкахой, тӀаьхьарчу ханна лазаме агӀо ю вай айина йийцаре еш. ГӀиллакх, оьздангалле гуш хӀун дича лалур дара техьа бохург дийцаре а деш. ХӀокху деношкахь ЧӀебарлойн махка яхар нисделчахь хаттар дира ас: шу кегий долуш, хуьлурий кхачамбацарш? Баккхийнаш Ӏуналлехь барий ледар долчун? Бехк баккхарш дарий шуна юкъахь аьлла. ЛадогӀа цара деллачу жоьпашка. Тхо кегий долуш, со нулевой класс волу, вай подкласс йина уре вахана ву со. Цигахь хьайманар бу суна гӀазкхи мотт, церан чӀогӀа развитый яра гӀазкхи учительш бу. ТӀаккха тхан сол баккхий болуш йижарий дуй, кхо йиша тхан нанас йина, сол йоккха. Ош сол баккхий болуш, оцу тхан ненан нанас, ас ши йиша, Марем цигахь ю, Зара а цигахь ю, со школера хьан чу веан. Хьал, суна хьалагӀатта, уьш беза а, ца беза а хаа а ца хаьа суна. Тхан нанас, ненан нанас, элира бабас: «Марем, Зара, Мусас чу ваьлча хьала хӀунда ца гӀовтту шу?» «Вай, амма бер дара туде-суде», элира. «ХӀан-хӀа», элира. 7 шо кхаьчча волуш волу стаг, бер дуй, цунна 80 шо кхаьчча йолу зуда хьалагӀатта езаш, иштта лерам бан безаш бу бошнах. Лерам бохург хӀун ду хьуна аьлча, вайн тӀаьхьенна-тӀаьхьенна вай дӀадийцийта а боху, лерам дуй хьуна, борш бер овхьаза ца хетийта, божар овхьаза ца хетийта зударшна. Цаьрца лерам байта. Юха оцу беро шена хьалагӀаттичи, оцу беро юха дуй хьуна, шена, шен ши йиша елахь, кхин болу зударий хьалагӀовттичи, кхана дуй хьуна, вукхаьрга а ара ма ду, иштта гӀовтта Ӏадат хилла, вайн гӀиллакх хилла. Вайн гӀиллакхаш, Ӏадаташ хаза хилла ду, Раиса. Юха иштта дуй хьуна. Хаза хилла ду. Тхан деваша зуда яра лолахь йисина Ӏаш. Иза вайн чохь волчу кӀантан цӀе Ӏабдулмалик ю. Монгол олура цо цунах. Ю ас боху, иштта хӀунда олу, цӀе хӀунда олу? Иза лакхахь волу, тхан де шичи, тхан ден де шичи ву иза. Суна дага а ца ву кхалхана хама. Малик. Вочу. Цунна цӀе Ӏабдулмалик хилла, Малик хилла цунна цӀе. И цунна цӀе кхобу бохуш, и чохь вайн кӀант, вайн бер хӀума ду. Цунна цӀе ца йоккхура цунна, цӀе кхобура цунна. Монгол аьлла олура. Кхалхана мел гӀо ю аьлча, хӀа-хӀа. Марваш ма вара шен, хӀума мегаш дац аьлла. ЦӀе кхобура цу ханна дай. ХӀинца-м дӀадаьлла а мел. Тишдала гӀерташ ду. Вай дуй хьуна тахана аренца, аренца лелаш бу-кх, иштта шуна со хӀокху лам тӀехь Ӏаш ву. Аренца, тахана хьаша везачи а дуй хьуна, цхьацца йолчу маттешкахь, столовый чуьра, ресторанаш чуьра кхача боуьйту-кх вай хьан. ТӀаккха дуй хьуна, кхача хьабаийтуш хилчи, кхача бууш берш хир бу, ца а бууш берш хир бу, цунах чам, со чам хуьлуш вац цу чохь. Оцу хӀусамнане дуй хьуна, тӀаккха аьлла, шен ши куьг дила а диллина, бисмиллахӀ аьлла, хьалха биллина боцуш бу кхача дуй хьуна. Цунах я сагӀа, я ял, я мел ган юзур ю, кхин хӀума яц. Ган латта юзур яц. Аза а хӀуманаш чӀогӀа дуй хьуна, даржина-кх хӀокху юкъе дуй. Хьаяийтуш, вай. Я дӀавига веза ресторане дуй, цу чуьра хьа а ца яийтуш дуй. Шайна бууш болу кхача Ӏуьйранна я делкъанна я сарахь оцу ресторанаш чуьра хьакхехьийтуш ду. Нахана иштта дуй хьуна, иштта хӀара зама йийцина а ю хьуна, хӀара зама иштта. Аза йийцина ю хӀокхунна ден да Захир бохуш хилла цхьаъ, Мусли бохуш цхьа кхин хилла, хьала Ӏабдулмажид, Ригахарца Ӏабдулмажид Ӏоман ши стаг ву аша, церан мутаӀелим хилла ву аша ши. Наха дикачу нахана юкъера ши стаг ву аьлла, цӀе яьккхина ши стаг ву аша ши. Амма Захир махка тӀе вахьа вахана хилла, Мусли хӀокху чохь хилла. Юха Казахстане дӀаболхуш, тунзахошца нисвелла, цунца тунзахой дӀай бу, дӀайра. Нисвелча Мусли, иштта хӀума ца олу ахь шайга. Иштта хӀума ца олуш, валарчу вахана, иштта лазарца хилла иза. Ара ду ша аьлла, ша санна берш кхузахь биссур бу, шу цӀа гӀур бу. Цхьа жамма кӀезиг йолу хан хала йогӀур ю шуьга, делахь цунах боккха сингаттам боцуш чекхдовр ду шу. Цхьа зама йогӀур ю шуьга, велларг хьавалара аьлла. Важа зама хир ю цунна тӀейогӀушерг, хӀун юур ю, хӀун духур ду ца хууш. ХӀара ю хьуна аса. Цул тӀаьхьара зама йогӀур ю, кегаелла, вай Дала лардойла. Бусурба нах дуй хьуна, Далла Ӏамал-Ӏибадат деш болуш болу нах, шахьарара Юьртахь валара ша юьртара, кӀотарахь валара ша кӀотарара дӀа, Далла Ӏамал-Ӏибадат дан йиш йолуш, цхьанхьа туалет чохь валара ша аьлла, оццул бусулба нахана гатделла зама а хир ю аса аьлла. А бахар хӀун ду хьуна аьлча, ност гуш, ког гуш, юьхь-сутт гуш, хьулам бина доцуш долу зударий, уьш гуш, цунах юха йоккхуш дуй, Дала оцунна дӀахьажар нийса ма ло хӀума. Цо Ӏибадат далахь, Ӏамал ялахь, цунах минус еш хета. БӀаьрг, оцу цхьамма бахар доллучу меженаш шайтӀа ду. Хьажар, лелар а дуй хьуна, чӀогӀа лардан дезаш. Иштта аза, хӀара зама, иштта тахана хьан тӀехӀоттийна ю вайна. ХӀинца хӀокху аренца, ламанца, хӀинца хӀара нах хьан тӀе богӀуш, кхара аренца дерг хьадахьаш, Делан нах бакъдерг дийца деза, хӀорш шайша тарбала гӀерташ, цхьа нахана юкъе дӀанисбала гӀерташ, иштта лелаш бу тхо, кхета хьо, иштта делахь нах лелаш лар тӀе довр дацара техь тхо бохуш дуй. Нисдан гӀерташ, делахь а, гой хьуна, хьоьга а ладугӀуш Ӏа тхо. Тхона ца хууш дерш дуккха а хьона а карадо-кх, Раис, АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Амин. Хьо санна болчу нахана юкъахь а, Делан гергарчу нахана юкъахь Дала сийлаллехь лакхайоккху. Амин. Хьона хазахета. Иштта хьо еана хазахета. Муса. Ай. ХӀара Салавди йиша ю кхакха дешича ю дуй. Елли айолчу ван со дуй. Цу маж дийца иштта. Патма. Патма дуй. Чо баккхинча? Иштта ассалам. Ассаламу алейкум. Ай, ма. Хьаьша да. ВогӀучу хана, Нижалкъ ши Къаим-Хьаьжи, тӀаккха ас гондахьарш тхьа цӀе йоккхуш дешна Ӏелам нах бац, уьш тӀебуссучу хана дуй, заранее хабар хилар боху, хьадаийтий. ТӀаккха царна кечбеш болу кхача отдельно, за день вперёд дуй, цӀа а дей, кӀа дила а дилий. ТӀаккха цунах ахьа а ахьий. Короче, ламаз карахь а долуш, оцу нахана кечбеш болу кхача отдельно хилар олу. Цо дуьйцур дуй, оцу, основной, кхуза, аде волчу а буьйсар олура цо, аде ца хилча, Хайдархан волчу, я кхарга ши-кхоъ цӀа дар бохуш тӀе, хьаша да, восаш дуй цӀа жон. Иштта цаьрга буьйсар, тӀаккха хьаша да, цу хана чӀогӀа лелош хилла, аша кху юрта чӀогӀа дукха хьаша да а латтиш, латтина юрт юхьар дуй, дукха дешна нах а юхуш, Узун-Хьаьжи гӀар, тӀаккха Узун-Хьаьжица лелла а бу кху юртара нах буй. Тхан ден да Узун-Хьаьжица хилла ву. ТӀаккха иштта Хьажмут. Беркате нах латтина юрт юккъара а ю, до гондахьара кула а ю. Босе а ю, Босе а, Ахьмад-шайх, эвлаяъ тхан йишин кӀант волуш, эвлаяъ дакъехь волуш. Валлахь, дехьара кхелой бу. Кхуза хаза цхьа баркат, бартахь цхьа а, дов хӀума а долуш, дика Ӏийна нах бу кхуза гондахь. Сурхо, царна жималла деш лелла ву ца боху? А, Сурхо, Сурхо хьаха вора, Нижалара шин къаим, ши эвлаяъ дакъехь волуш, ши эвлаяъ вал мати юкъа Нижал дуй. Цаьршинна жималла деш, цаьршинна къастийна. Царна хӀара жималла деш Сурхо хилар олу, цара Сурхо ша Дала дика динчу нахана юкъера ву олуш хилла а ву. Иза тӀехула тӀе вай муфти нана да а ву. Иштта ду, иштта ду. Иштта хӀуманаш ду. Дийца даккхачун дукха хир дара, Делахь, да. Кхочун аптийца дика хир хӀума. Шара, хьан ву? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дари, да, вот, викш вара. Хайдархан вара. ХӀара Хайдархан кӀант ву. КӀанти кӀант. КӀанти кӀант ву. Хуммал. Хуммал. Ваха, ваха. Лаахь юхчу доьлхуш, лаахь кхуза хьан башхалла яц. Это дийца даьхкаш. Де, шара, иштта цу мяза шура балхаш лаха ба бина, хьабахна. Ӏуьйранна дуьйна хьавеш мацара кхин Ӏийраш. ГӀин тӀера валахь. Иштта адам дуйла хиъна. Аша самукъа долуш, иштта шен, короче, дуй вала луш. Селхан Ӏуьйранна дуьйна да хьавена вара. Цац. 92 шо ду кхунна. Маша. Кхуза самукъа долуш шу догӀуш ду аьлла дона, тӀаккха ша а дона, хьала вогӀур вара аьлла дона, иштта даймахке бӀаьрг тоху. Оцун да ву. Дела реза хуьлда хьуна. Дала могушалла лойла хьуна, везан Дела. Хазахетий хьо веана. Охьа мичахьа ду шу Ӏаш? 15 волчу Керла-Юрт олуш, кхара дина, цигахь. Хьо охьа вуйла хиънехь, тоххара баьхкина дӀаязйина хир ма дара, дохорах лаьцна дерг а тӀаккха. ХӀинца вайна юкъера хала хешалахь дӀадовш долчу хаза гӀиллакхех долуш дерг а, хьо жима волуш ахь лелийнарг, аша лелийнарг. Мухьаммад. Алло, церан маьждиг чохь багайначохь. Ца хьай хьахена Ӏийса. Кула. Кула. ТӀедаьккхира, Ӏийсага дийца а дуьйцуш. Иза-м дарехь гуш ма дай, пассан харц даьлла иштта. Деза сан даста а делла лаьтташ долу. Раис, хьалла дӀахьаш нисса оцу дахкар кӀеллахь цхьаъ. Оцу хьала Г-образный, цхьа некъ гой хьуна, Г-образный бу иштта, зигзагом буш. Некъ ма бара тӀехула ду, Ӏабулай жела олуш бу оцу. Цу чохь, оцу маьждиг чохь, а жела эккхайтира, элира, Байсу бохуш, я цхьа йоккха стаг. Хьизин зуда яра иза, Макажа. Шайша хьадогӀучарна, цигара хьадохийна, иштта тӀехула дӀадигна уьш, босса хила. ХӀара урне вахь дигна уьш. Бахка ца луш. Цхьа кхин хӀума дийцур ду хьуна ас тӀехь. Бахка ца луш, а баккхий нах. Бахка ца луш, уьш, баккхий нах хилла, дуккха кӀелбисина, хӀокхул баккхийнаш, хӀара санна барш тахана, хӀара вайн уьш. Уьш оцу чу а гулбина, шайша хӀокху матте иштта вахь дерзина хьадовлучу хенахь. Вов, валла, эккхайтира, элира, жела. Юха кулахь социйнарш, кулахь совцийнарш чу цӀе а тесина, маьждиг чохь богойнера. Оцу Байсас дийцира, Макажара, хьизин зуда яра Байси. ТӀаккха дуй хьуна хӀокху юьртара ара а бахна, дӀабигуш болуш, отечественный хьала тӀом болчу хенахь, цу тӀам тӀехь Ӏена вара. Цуьнан цӀе Ӏабдул-Вадуд яра, цуьнан цӀе оха Ваду олура Ирисханов. Ваду бохуш вара аса. ТӀаккха дуй хьуна, хӀокху юьртахь кхеран да а хилла, воккха стаг Хайдарха, кхузара дӀавахана ву. Юха дуй хьуна, МуслигӀеран да яра дуй хьуна, Овдрахьма Сибирех дӀавахана ву. Иштта уьш дӀаболхаш, хӀара оха вахь доцуш долу Ӏинах, Курка Ӏин олу. ХӀокху Ӏинах дуй. Юха дӀо лакхахь хьаладаьлча, доккха Ӏин олу цунах. Кхетар? Жема Ӏин, доккха Ӏин. Оцу доккхачу Ӏинахь цхьа иштта, пхи-ялх стаг ламазна дӀахӀоттал цхьа бай болуш, цхьа голера, хӀинца Ризванна дагадогӀий ца суна аса. Оцу гола тӀехь ша хӀинца кхин дӀа ца вало, ша хӀокхуза вейта воллу ша, кхаьрга аьлла. Хайдарх вахьа хаьира, элира. Вахьа хаьча: «Ты чё, старик, не хочешь ехать?» аьлла, тӀаьхьа тате тапча. ТӀаьхьа тӀе цунна тоха тӀелецира аьлла, Вадус дийцура аса. ХӀара хьоьга вейта аьлла ваийтина вац хьо, хьо адам выслать дан ваийтина ву аьлла, ша пхьарс кӀел куьг тоьхна тапча ирах елира, иштта дӀавигира шайша аьлла Хайдарх, аьлла дийцира оцу Вадус. Цигахь кхалхане ву? А, юха цигахь кхалхана ву Хайдар. Кхалхане ша. Юха иштта хӀуманаш хилла, кхеран дайх лаьцна, хаьа суна, юха. Хайдарх гӀарх эзар жа а долуш, хьаша дена мутӀахь болуш хилла бу. Шен-шен категорехь хилла раис къонахой. Шен-шен категори бохург хӀун ду хьуна аьлча, по алфавитна а ца олуш вай, дахнаца комаьрша верг а хилла, кхетахь, Ӏилманца са ваьлларг а хилла, Делаца гергарло долуш верг а хилла. Да. Иштта гӀиллакхца, гӀуллакхца иштта дуй хьуна нахана. Иштта масийтта къонах дуй хьуна, цӀе а йолуш къонах ваьлла юрт ю хӀара. Иштта дуй хьуна нахана юкъе машарна, иштта цхьана гӀуллакх юкъе нисвелча оцу Хайдарх. А воцург кхин къонах цӀе тилла стаг вац аьлла, шайна юкъахь эццахь къонах цӀе дӀаяхийтина, къонах хилла ву Хайдарх дуй. Иштта хьабаьхкина нах бу хӀорш. Юха тхан дай а, кхеран дай а дешна нах хилла бу, Сурхо бохуш. ХӀинца вай хьахойна волу а Сурхо, хӀокхунна ден да хилла ву. Наха дика динчу нахана юкъера хилла ву олуш ву аза, Ӏамал-Ӏибадат хаза лелош хилла ву, уьш 15-х кхалхана бу уьш нах. Юха иштта дуй хьуна, юха тхан дай а, церан дай а, оха бийцаш товш бац, кхара бийцур ду. ХӀара кхуьнан да, кхаран ден да а вийца. Юха ас вийцира кхеран, Захир, Ӏабдул-Мажид, мутаӀеламаш хилла. Аша деша а дешна, цуьнца ша Ӏамон дезаш долу Ӏилма Ӏамийна ваьлча. Оцу шина къонахчо дуй хьуна, лам санна Ӏилма дахьий, вукхара дуй хьуна, дешар дахьий аьлла. Олура-кх Ӏабдул-Мажида: «Захир най, Мусли най», иштта хилла бу а нах. Иштта шен-шен заман чохь дуй хьуна къонахой а бовлла. Комаьршо а лаьттина, гӀиллакхаш а лаьттина, нахаца бан лерам а болуш, нахаца, нах баш лерам а болуш. Хаза хьадеана. Дарера, хӀинца гал ма доккхойла кхин, Дала тодайла. Дала дуй хьуна, иштта дуй хьуна. Хьо еана бахьана а долуш, хӀинца иштта вистхилар нисдели. Дала дуй хьуна. Уьш вайна мутӀахь бойла, вай царна мутӀахь дойла, Дала уьш баха а бойла. Дала диканехь са бохойла. Дала диканехь са ваккхина волу къонах дуй хьуна. Оккийра дузина ийман диллина мем воккхур вацара иза. Дала дика дина. Ша Дала дика дечу стагана хьалха дуй хьуна, цунна цхьа сурт гойтина мем Дала дика деш дац боху Дала дуй. Иштта дуй хьуна. ХӀуманаш ду. Сара, хьо ван вуьгучу хана, хьан массо хилла? ДагадогӀу дийца? Иштта хьала айло, ШаӀран жимма хьала айло. Хьо, иштта яьӀна хьала айло. ДӀаболучу хана. 5 шо далий сайн, 6 шо дала, иштта хилла. ХӀума дагадогӀу? Цхьацца маж дагадогӀу, ду, дерриг дага ца хилла, суна дагадогӀуш дерриг ду. ДагадогӀу суна цигахь висаряд дара, дагадогӀу. Висаряд дина дӀаболуш. ХӀаьта Аргунах чу ду. Онда дийца. Аргуне ялаш ю кхай, оцу маттиг. Оцу Аргуне чу кхаччалц цигахь кхузара дӀадига вуьш. Старчийта бажина. ДӀабийра. Вай. Акху иза дац. Дела ду и лазаме хӀума. Цу хьолехь дика дера бисна хӀорш. Цул тӀаьхьа старчийта вайна дӀадигира, Аргунах Студебеккерш. Яракх. Студебеккерш, американский машинаш. Яра ас машина тӀе а хьожуна, йо, цигара дӀадигира. Цигара дӀадигира, Аргуне тӀе дехьа бу, дӀабаларш. Цига цхьана бердах чу яхира машина. Яхира олу, Рехьанца а дийцира ас. Чохь тӀехь нах болуш, бердах яхира олу машина. Нах, машина йоьттина тӀехь нах бара. Бара нах чу вай бара. Тхьамара цул тӀаьхьа вай иштта дӀабалуш. ДӀабигира Аргуне, дӀабигина Аргуне олу. Лаца йолу машина дӀа тӀе а боьттина. Грозный охьабигира. Грозный. Оза тӀе а бахана. Скотовоз яра. Латташ. Скотовоз тӀе а боьттина. ДӀабигира Актюбинский область. Актюбинский область, цига йортошка Мухьаммад сабекъне. Иштта меттиге цунах, цига одамаш хала чохь дара бакъ йиш. Йовча сайн, малча сайн, мумма дан ма дацара. Поезд тӀехь дӀаболхуш, поезд чохь нах лара, сиха-сиха лара. Большеваш лай тӀе охьакхийсуш. 23 февраль бан. 44-й год, 23 февраль, зато. Там чӀогӀа вистхилало. Ну, хаза хир ма ду кхарна. Иштта меттиг хила. Цига поездехь валлалц стаг охьакхоссура салташа. Охьакхоссура лай тӀе. ГӀуллакх чу витти поезд дӀайогӀуьйтура. Ну, и поезд соцу а ца йо, дӀайоьдуш яра постоянно. Иштта тӀаккха Актюбинский Мухьаммад аса бекъа а бевлла. Йо, цига дӀакхаьчча цига. Духовдун цига далан дера дарира. Мацал дарира. Иштта хан, цигахь аша висна Хайдархан цигахь кхалхира. Кхин ден да вара. Ну, дуккха адам дӀадовлира. Уммал мичахь кхалхира? Уммал цигахь кхалхира. Цигахь. Ва. Колхоз «Калина» олуш яра, цигахь кхалхира. Актюбинская область. Одамаш дукха дарира цигахь. ЧӀогӀа дешна нах а бара, дика Ӏалим нах а бара цигахь. Ӏалим нах а дукха барира. Мел нах барира дукха. Иштта дина хьалхарниг хилира кхо дам. Деш, хьалхарниг деш. ХӀинца эццахь хан яьккхина, шу цӀа даьхкича, шу цӀера хьал муха дара, кхиъна ваьлла ву-кх хьо оцу хенахь, хӀума дагадала. Ой, вай деш. Суьйли барий хьокху? Кхузахь бу, сури бацара, кхузахь уьш бара. Малканаш. Малканаш бара кхузахь. Малканаш бара, ари вайн нохчочий, ламанца бериш хьабаьхкина бара. Уьш бара. Сури нагахь ца хилла. Кхузахь Ӏабдурахьман бохуш, цунах лаьцна хьахдийша, чӀогӀа сильнейший знахарь ма хилла, цу хенахь чӀогӀа дийцира кхой. Цо болезнь лечить, раз дукха редкие болезни лечить еш гам хьокхуш дуй. О, бердах ван гӀо кхара ши чиъ дуй. Цига чу яхана йолу хӀума дийна йиш яцара бо, вир, жӀаьле чу йожина, дилли, Шамил цо чу вожина, жимчохь чу вожина. Цо лечить вина хӀинца цхьа 90 с чем-то долуш кхалхар, цхьа кхо-диъ шо. Гам хьокху бохуш берг, иштта сеттана йолуш цхьа деӀ куй кагелле, кагелле, цуьнан дест даьлла йолуш йолу юкъера, осколком гам хьокхуш, хьайоккхуш. Юха а корта бахош, цуьнан чов юй, яхо, хьалар нитташ буй? Уьш бохбой, а нитташ тухуш хилла, тӀе кхета, нитташ бохкуш, го бохкуй тӀе. Аса шайх Ахьмад ду йогӀуна, Дала даржехь мулкехь са боху йолуш. Аса тхога хьадийцинарг а ду. Вайна бӀаьргашна гуш, лергашна хезаш хьадийцина къамел а ду, вайна гуйна дац аса дуй. Иштта лелла хӀуманаш ду. Тешаме ас хӀунда боху хьуна аьлчи, ну, е хӀара чо баьккхина чой хӀунда белгалъяьккхина хилла хьуна аьлчи, хӀокху ламанца а, аренца а и гур кӀезиг зуламаш хилла меттиг ю хӀара. ХӀокху юьртах тӀехбовлуш обургаш хилла хьалха. ТӀехбовлуш леташ жӀаьле а ца хилла, я цхьа а хӀума а ца хилла. ЖӀаьле а ца летта, цхьанне а карт къовлина а ца хилла, кхета. Дала ловр ма дац хӀокху нехан дохна тӀе а, хӀуманна тӀе а кховдича аьлла, тӀехбовлуш хилла нах, кхета. Оццул беркате леррина меттигаш хилла йогӀуш. Дика нах латтина кхузахь, хӀара бух латтош тхуна хӀара. ХӀара цхьа ши семья, хӀара основной Ӏийна болуш, хӀара Хьамид дезал, хӀара Ӏабдурахьман дезал, хӀара ши дезал бу кхуза Ӏийнарш. ТӀевеана да хьаша да а лелош, хӀара болу бухарш тӀаьхьарчу ханна вахьа болла, а до этого массо хана тхуна хӀара ши семья, хӀара йолу мохк а бовзачу массо махка название хууш, топонимия олу цунна. Долу хӀуманна массо беру Ӏийна, массо название хаьа цаьргара. ХӀара мохк дӀа ца тасса балайтарна а, беркат кхагара алсам далла тхуна ду, я кха йолу название хиъна, бух тӀехь Ӏийна а бохуш. Иштта бух латтош хилла бу хӀара ши цӀа дуй. Цхьа боху ца хилча, ца гӀур кху. Сурхо вахна меттиг дон, иштта дахьаш гуш долу, догӀу хӀинца дон, латташ дон, чоннаш дохойн меттигаш йолу меттигаш овш ю, цигахь Ӏийнара ГӀузаргу олуш меттиг ю, оцу юкъахь церан меттигаш йолуш. Хьалха йоккха юрт хилла йора я. 906 годехь даккха сурт карадеана тхуна. ДӀабохойнчул тӀаьхьа дона, кхуза лам чу хьала бахкийтина бац. Поезд хьабохуш хенахь, Выселка цӀа бохуш хӀокхунна дона, дийца хало ду, Саймашкахь совцийна, кхин лам чу хьала ца бохкуьйтуш, къайллах дона, хьалавеана Ӏийна, кхара дай овш Ӏийна, кхуза дона, Ӏедал. Кхуза вохойна тхан да. Маситтаза вохойна. А тхан дай дона, Хайдар Хади олуш хилла цунах, 36-й годехь раскулачить вина ву кхузара. Раскулачить вина 15 молсовхозе, хьакха бермаш ю. Олура кхара, цига вахьа а вигна, цигахь чохь лохкан бохуш дона, мел долу даьхнех бахна дона, юха, цу юккъе дона, цхьацца дона, Ӏелам нах, юха, балха даржехь болу нах юккъе а бовла, цара дона, бахьа варай цара вийчур лаьа? Вара. Бахьа. Хьаки Муса, Хайдархана шичи вара аса. Бахьа. Шичи Хьачаро вара олуш хеза-кх суна. Хьачаро председатель райисполкома вара цу хенахь. Аса дона, тӀе а хӀоттина дона, цо ца ву вохуьйтуш, мел долу даьхнех бахьана, оцунна кхин дӀа ца бохуьйтуш дона, ахшарахь сов лоттара шаьш боху юха, иштта юхаберзира шаьш аьлла дона, хьан цӀанбина юхабахкийтина аьлла бу. Иштта дона, хало кхаьъна бу хӀокху махкахь дона, дуккха хало Ӏовшина а бу. Ну, массара а бийца а буьйцуш дона, мичча вахча а дона, иштта мичара ву хӀун ду аьлча дона, дика цӀе йоккхуш хилла юрт юра дона, хӀинца а дона. Делахь, Хайдарха дона беш юкъа, Теркйистехь болчу наха цхьанхьа цхьа хьахош хезира суна, дуй? Алханчурский канал дечу хенахь, дуй? ТӀаккха цига балхалош, бо нохчий хилла, цига болх беш, дуй, дуккха нах хилла цигахь. Хайдарх жай юкъе кхоссина, дача гӀаж кхоссина, гӀарт цхьа. Ожал кхоссина. Ожал кхоссина, цхьа костяк хьаелира бо, тӀаккха 70 устагӀ хир болуш. ХӀара сагӀина шуна бу аьлла, дуй, аца балха йолуш, сагӀина а балла, дӀавахара комарш стаг вара аьлла, дуьйцу, аца дуьйцу. Вайн ларвийчу хазна ду а къамел. Кожалг бохуш дерг хӀун ю хьуна аьлчи, иштта 2 метр, 3 метр дуй хьуна, устагӀа тӀе ца кхочуш, иштта со санна болуш, дегӀан база болчу нахана дӀа а кховдийра, хьалаца дуй иштта, иштта гажара а болуш тӀехь дуй. А ю а кожалг. Аца лелош ву. Ахьа ю я, Муса? Ю валла. Хьуна тем более оьшуш ма ю, оьшуш дӀажам цӀах ала а хилла. ХӀинца цхьа ши кожалг ю, аца хьалакхуьуш тӀаккха хир ду дана ма.